talo fatu le suafa man malo Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. Suafa lo loto, lautele, maualunga, mātalasi, mātangofie, lo lolo sua mali o lo tātou alii. Tālofa lava vi ia le li. Ia, le ainga o le whatuatua e whatalofa atu le nei vaenga o le tātou polokalami, whatalofa atu i lo tātou watunu Samoa i lau mai moa whaafonga i le nei vaenga o le AFIAFI, anga le lei le atua mpa i atu le atua, whaatalofa atu fo i le taita ima le whaatonu le tātou polokalami. Haleluia, i e pe ona iei le TV sfulu, haleluia le tātou leitio, haleluia e pe ona iei le RCTV, ia vi ia le li. Whaftai au wala ese wa saunia e le atua, polokalame wa saunia e le atua. Ina ia maua ia tātou whisota inga māta ngō fio wha mawhana i o le tātou taulongolongo e tupu ai le whatuatua. O le taulongolongo o le awhionga pa ia le atua. Ia iei le angana le atua, Samoa i lau whaafonga i le nei vaenga o le AFIAFI, tātou polokalame i le nei AFIAFI o le taulanga AFIAFI se i o tātou te talo. Mātou vi ia oero, mātou te maina o mātou mauale nei a manoa māta ngō fie, whasoa i lunga upenga ta whailangi. A wala o sauni e le poto o le laulangi a o oe to atasina e tāpena ina ia mea uma. Ina ia whaalau tele ina, whaalau tele le whale ie o lau whanau. Maualunga lovi inga i mea uma lava mātou te iai lea taimi ma lea taimi. E leo le poto, e leo le malosi. Ai mātou te whaalangolango i le lo umai o lo langi e ana i lo wanganga pa ia. Whaamanuia mai le nei au nanga i le nei vaenga o le AFIAFI, le polokalame o le taulanga AFIAFI. Ia iei le manuia, iei le pa ia la ua fio i taimi umala. Whaamanuia Samoa whaafonga o ai lama so o 𝚗𝗚𝗏𝗏𝗚𝗏, ma so o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝗏, haleluia, e awhia nei lea taimi, ma lea taimi, lona fina ngalo, ma mātou mafutafuta whaatasi ai. Whaalau tele lea nganga o lau fio. Whaama ite oea nganga pa iai mea le lei, ma mea sili nei AFIAFI. I watu mea uma i lovi, inga la mātou talo lea, ma la mātou o lenga, e ala ia Yesu Keriso lo mātou wali, ma la mātou whaola. Amene, ma amene, ma amene. Ia, vi ia le atua le nei vaenga o le AFIAFI, whaawau tātou polokalame, le whaatalo whaatu fo'i, ma toi o fualo whaatu i upenga ta whaelangi o whaena mau mai le atafa ma le tu o le langi sa sae i se sifo i mātu matonga. Haleluia, le awina o le sāvali le atua i le nei AFIAFI. Ia, o te loa maua mali tātou tusi whaitau, whaamanuia ia te oe, whaamanuia ia te au i so se tasi e whaalongolongo. Haleluia, whaalongolongo i le awhionga pa ia le atua. Praise God. Mo mali tātou tusi whaitau i le tusi a kenese. Haleluia, i lona tā upu e sfurmale lua. I lona whai upu lai ono, ma le whai upu e fitu. Praise God. Ia whai upu e ono, ma le whai upu e fitu, ma le whai upu e valu e whaapelo na whai tau. Wa ui ane aper amo, wa ui ane foi aper amo i lea nuu ua o i le mea i aise kema. I le alunga o more sa iai sakana nā i lea nuu i ia ona pō. Ua whaali mai lea li i a aper amo, ma ua whapea mai. O te fua ina atu le nei lava nuu mō lau whanau. Ona whaia lea e ia i lea mea o le whata whaitaulanga. Haleluia. Whata whaitaulanga i lea li i. Sa whaali mai i a te ia. Watu uafo i e ia lea mea. Ai alu atu i le maunga i le itu i se sae o peteli. Ma whatu ailo na whale ie. E ilona itu i se sifo o peteli. Ai ilona itu i se sae o ai. Wa ia whaia fo i le whata whaitaulanga i le ali i le mea. Ma ua wala au atu i le suafa o le ali. Ni ia le ali. Praise God. Ia o le upuna le atua tātou. A fo le tua o le wing o le tātou tala, ma le wing o le sāvali le neia o le taulanga AFIAFI. Tātou o ni AFIAFI taitasi, tātou te whaitaulanga i le atua. Pepese mai le ainga, pepese mai le ainga, pepese mai le ainga.
Haleluia. O le taulanga afiafi. Tau mai fo i tiu te mawhaiwa mga aluenga sa whawhia ngai masi o tātou wainga. Ia angale leile atua o e tili tili mai ilo ufale ina ia. Ina ia whaise taulanga. Ina ia whafo ile vi inga. Ia abe ile atua le whamanu ma le whanetanga o lo loto ma lo loto ma o tātou loto. Awai le leie o wana ia taitai mai ia te i tātou i lea taimi ma lea i tu aso. I ia le ali. Praise God. Le tau mai foi mai ngā luenga. O e foi wanga i atu i ngā luenga. Wa le whainga leo le nei vai tau. E i tangata lea ua tatala mai. Wa foi mai. Wa koloki langa kā. Foi mai le whale. Hallelujah. E i foi tangata le whato a o atu. O le foi whato a mata. Aia. E ao ana e loa o le afiafi. E tauna tātou whapene. O le taulanga afiafi. I ia le li. Teimi o tātou wawa i atu i a Samoa i ona pō mabai. A whaile lotu i le mātou ainga. Whaile lotu i le ainga e mua le lotu a whao whale umatangata. O le ale winga o le mele, wa whaile taula ngā fiafi. Wha manu loto uma i le atua, ai sea. Bi ia le li, wa nā oa o ina i tātou wea, on tātou wha manu i le atua, pe fōlinga mai, o le tae ao ma le afiafi pe pese aina i lo matua ala e te moea o le taulanga. Hallelujah. Ao o foina i le afiafi. Leo o le teimi o le taulanga afiafi. Leo o tātou whaalongolongo ai ni ia le ali. I lo wainga ma so se ainga tātou te iai. Le taulanga afiafi mo oe mo a ule neitu aso. O tātou moa mai le tala ia aper amo oka sole. Haka ngaka e sa ungi ma tāpena pena. Na mala aule atua ia apero amo i lona tama. E whio lolo alta ma o apero amo. O le mafua angana o le malanga mai o apero amo mai uro i kalita ia. Na o mai malona tama. Na amata mai e lona tama le whai ngā malanga. O le mana auna e fōlinga o le mana au whaapitoa ia apero amo malona tama o tara. O nao mai ai lea pangale o sauni o whatu sa o mai malanga ngā i kanana. Ai lato tau nuua nelo i Suria. Ile a ai e ta ua o karana, ia ua whaisi vai o tara. O inana o ti ai tara. Aia, mo to e wala au wale atua ia apero amo e whaama ite pēlea nganga pa ia apero amo. Whaama ite lea tua ma vatu ia ile a ngeru tau ia apero amo e tuulona nu. Tuulona ainga. Ta ngata o le ainga o lona ta ma ai sau i le nuu lea na o mai matara e o mai iai. Tūlo i lunga apero amo. Le to e whaia so na loto. Le aiso na mawhauwhau e to e iai a seisi fesuia inga. Ai alu lo i le mea. Man whaupunga le atua alu i le nuu o te whaasino i ate oe. E sele mana i o tātou a tātou whaalongo noa. Ua wheta lai mai lea nganga o le atua i ate i tātou. Ai mai se o tātou taimi. We are leading by the Holy Spirit. Tātou te whaalongo i le leo le nganga pa ia. E tātou te leta ita ina i tātou se whaalongo i se leo se tangata. Ai ata ita ina oe le leo le nganga pa ia. E se le mata ngofie. E se le aulelei. E se le suamalie. Ni ia le ali. Ta itai oe le leo le nganga pa ia. Leo wa whaalongo Abrahamo. Alu i le nuu. Tu ilunga, tu ua lo nu, tangata o lo nu male a inga o lo tama, e alu i le nu o te whasino i ato. E sele mana i o le oa o le tangata, e whaalongo, haleluia, masa o lana whaalongo i le leo le atua, langa te le atatou tau te o ai o se E alan tatou loa, tatou o seu, tatou matua o vale tinga aina. Aia, o whaasolo ma tatou feia la tua ia. Ai po le alo tinga ina o le ale nga o sa o le ale faula i o fita ma whaingata o le awala na e ui tanga tā kerusiano ai tau nuu i le manui ai tau nuu wai atu wato e whaasapa e se lau ua whaale tonu le mea e te ui ai e ma whai alana tātau ta ua le anganga pa ia ai le o le anganga pa ia le whetala ia te ita ua o lae e tau le whaalongolongo tangata ala e whau mea uma i lo malosi, e whau mea uma i lo ulo, e whau mea uma i lo poto, e whau mea uma i lo uangava.
ia le atua. E le lei le atua I taimi uma lava. E ai ngole whatotua, ma le whanau le atua. Praise God. Le walu te malo aper amo I lana savalinga. Alu I le nu o te whasino tulai. Alu I le mea o te whasino e le whapea mai alu se sai. Alu I sifo. Alu I mātu. Alu I tonga. Na tu a savali loa. Whaalango lango I le a ao la bea ima le a ao taita ima le leo le atua. E ala I le musu musunga. Hallelujah. Tu ina atu I ate ia. O le mela le fia tuli tuli o le taulanga afiafi. Taunuu apero amo I le afiafi I le nu o kanana. Wa taunuu I kanana I le a aia taua o 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Ni ia le li. O le ulua I a aia le nga land ai. Na taunuu I ai apero amo I le nu o le fola folanga po le nu o kanana. O le nu o 𝚟𝚑𝚍𝚎. Leo te mana o e tuli lau wa ai ta whaalongo longo ma ta au mai ai whaamanu yanga le atua e whai ma whaamanu yanga I ate oe. Ia le li, praise God. Wa a ta le tulia ma ta whaalongo longo I le upo le atua ma ai I mea na whai e apero amo, hallelujah, po ha polo kalame apero amo na whai I le nu o le fola folanga, na whai le nu o seke mawa o le nu le alu, o le nu e tafe a I le sua susu o mare meli. Ni ia le ali, praise God. Tue whaita watu ai ate oele e whai upu le fitu. Hallelujah. O whaali mai le ia apero amo ua whapea mai. O te whoa ina atu le nei lava nuu mō lau whanau o na whaia le apero amo I lea o na whaia lea e ia I lea mea o le whata whaitaulanga I lea li. O e kau vai mai le mea ngā whai mo e apero amo. O na whaia lea e apero amo o le whata whaitaulanga I lea li. Taulanga afiafi, wa malu mai le afiafi, ai tau nuu apero amo. Wa au fo I ona malo lo le whainga malanga wa umi le savalinga. Ele I o atu loa ba ai pe ale nuu ba ai po le ale mea ba ai o fel me tu wai lafu ma me walanga o le ave ma mo o le ave ala tu lafu. Na mua fatu le pule la o ta maloa. Wo o I le tu aso le taulanga afiafi. Ai whalongo I upua Elia ina o le taimi, praise God. Ina o vai atu ai Elia, hallelujah, walua e ale aso. Ua tu le lana a mata mai ale tae ao o pepese au na pa ala. Hallelujah, leo whamai, wo o I le tu aso. O le taulanga afiafi, malilie. Ai o alu pa alae, ai o alu pa alae. Te whao, ia po alu e su e sana teine po fea se mea o ioe. Ia o le tu mai ha pa ala. Ioe, te iloe iei se mea o tupu ia pa ala e whanoa no hai pa ala. Wa o I le tu aso le taulanga afiafi, e ese fo I le pa o le taulanga afiafi. E ese fo I le malo si anga o le taulanga afiafi. Hallelujah, langa o le taulanga Elia. Na wala awai Elia I le langi. Hallelujah, au mai le afi susunu ai taulanga. O e whalongo I ai le ese o taulanga. Hallelujah, wa fiu au waenga I e pepese I tae au. Ia pa ala aia, wa makua make ngai telefo I tato wali au I le loto wali I e monea tau te o le loto. Ai tātou te le o tāpua I le atua e se te alu e te tāpua I le mea sa e wawa I ana pō, pe sa e ta whaua I ana pō, pe sa e wa I fo I sau ta avale. O lai alu alo ma fau ta avale te le o tāpua I le atua. A o le taimi na whapeane Elia wa o I le tu waso le taulanga afiafi. Te iloa le taimi tau nuu ai apero amo, o le afiafi. O mai maa, whaputu mai maa. Ma ai pe alai tilo le ainga e se le mana yo se me te whai ai luma o lau ainga. E se wha o onga e te whai ai luma o lau whanau. E se le mana ia o le amata mea o oe I te tonu. Hallelujah. Praise God. O se ngā luenga e te ia. Mai se ngā luenga le atua.
Wa le ngā ruenga le atua, le au mau mea umai pe ona iai. Pe ole wawa ia tu sinei e ka le sole e ka le sia e le iloa se atua. Wa whale e ka le sia le a oi uro i ka le taia. Ole e ka le sia e u whai al tupu a tangata la tau ia na tope leo ana ifo, po anga i ko ai ngā mea e whai ai e ifo ilana tupua, makisi ilana tupua. Hallelujah. Ale wa wawa ia tu tangata o Abraham. Wa tilo tangata. Na suru ane ale o tupua tangata ia ilona ofuai. Po whele me tati atu ai pe no fo ai lana tupua. Mataulia fo i te mina wasu e ai tupua la pana ala no fo ai lunga ia rasela. Wana nael e rasela tupua ia. Lai na halu wa rasela e monia o lona to alua lea e whaiva venga i lea tua i a inga o lona tama o la pana. Ai masalo salo a ele ia isi e toa fima liora. E ta taua ia rasela nalu ma ave tupua ia. A o tupua ia na supe mai ele tamalo. O sauka ngaka o kou malo wakua. Sauka ngata o tou mo tupua. Ia lea na tatou e maua le tala pe a tatou wanga ia tu se aso o mastaimi. Pe a ave tatou ia lea nganga. A o le fe au o le taulanga afiafi. E mua set up where oe tama, the leader of the family, the head of the family, hallelujah, can put a good examples, a good model for a family. Wa ule tama, o ta ua le tama maritina, e amata fata ita inga le lei, hallelujah, mole a inga lewa ta pena le whanau mole taulanga afiafi. Lewa ta pena o lea i tū ma le i tūa ura i kaltai o lewa tau mai patana rama. Lewa au mai i tangata suria e au mai e muli mai ia Abraham. Nā tino nofo mawaba ai e sele mana ia ai seki o e se whata ita inga. Lele wa nofo ta malo lele wa to tuli masisi o na lima. Ia masisi ingi lima o se Abraham o i ura i kaltai no. Le longa kisi afo ilang kupua saya ai le anga le fa unga le atua ma le fa ma ite le anga pa ia ilona loto male taita ingo le si ufofonga o le atua na ia fa longo ia e taita imai ia le atua i taimi uma a matai oe a matai au ele a matai le whanau e tafe mai maunga fa manuianga. Hallelujah. For my tavita, e whaasanga e o matai maunga, e o mai ai lo ufesoasoan. O lo ufesoasoan i mai ai owa, o le na whaia le langi atoa ma le lalangi vi ia le atua. Ia, mana ia pe avespati e vi ia le atua. Mana ia le, hallelujah, le tua o lo pule la. Fatua tamalo alona pule la. So le fa peaka i kali. Ele ia au. Ele fai au. Ele ai sona tofi aya. Wana i lo le ale i tu ai ngata o le tangata o le taimi ma le aso e vala. Au le tua i ate oe. Wa ame i ate oe le faalinga. E ta ina ai. Praise God. Ne a inga. E ta ina ai le kalesia. E ta ina ai se mea o e ai. Fatua e oelo pule la. Ia na vasi i alima. Hallelujah. Yahweh. Hiho e vala au ile atua a. Praise God. Faua lona pule la. Ele tau. Kele ka walo kau fa poko mangia aya. Ole manaia o lau tapenanga, hallelujah, e tafe atu ai wha manuianga iau ngā luenga e whai i lea taimi, ma lea tu aso. Vi ia leli, ele lei lea tua. I taimi uma, praise God. Neu tatou whaalongo le upo lea tua. Mo o le taimi o le taulanga afiafi. Whataitai oe, e amatai oe. Ele amatai seisi tangata. E amata ue amata oe. Ina i o tātou wa ai i manuia sautua whawhawha o lea tua. Vi ia leli. Ia leo. Te iloa o le māngai o le taulanga afiafi. Praise God. Se tu e whaalongo mai fo. Whaalongo mai le ato le taulanga afiafi. Ma le whaamoe moenga o Abraham. Hallelujah.
ia tupu ana tapena penanga, ia tupu me lege o whape atu Abrahamo e whataitai mai. Ele o whai atu Abraham na alpau mea to atuli Abrahamo. Sarah, hallelujah. Ia batu to atutuli. Ava ia to pati pati Abrahamo e pati pati. Ava ia to siva Abrahamo e siva. Hallelujah. Ele pe o tangata whai anele anu e taitai sauninga. Pati lele. Aele paki paki. Hello? Awhai atu, hallelujah, praise God. E oso umale e kalesia, ai le oso. Ai musi a whai awa. Langai mate le whai au. O le afa whea langa tupura taulanga, la whawhea nei loa el tangata le winga. Hallelujah, praise God. O le whatalofa, ele fia whatalofa, le whai au stangata. Sa wan whai au oso mailo na whai toto alai o, wai ei whai toto anai tu ato le whalelea, ai ele whai toto au sa amo le whai au. No sea ia te oe. O te nofo i lumo al matou wharsa. O a uantanga te mua nofo i lumo al wharsa. E sea. O atu tangata e tapua e mua tau atu le whaiwhiau. O lewa na tāpena, mo le whaiwhiau te tāpena ele i taita i le teimo le lotu. No so le no fo te lo le ia ta tau no pa e lima umo tangata e o lo te mi amata lo to sa vali lo o no fo hallelujah o le o no fo el fa tai tai ia al watu tangata le al fa talo fo o ele la tu fo ni o winga pe tau tu i lunga le isu ma lo ana fe ai lo tangata o mai te mi o le tapu inga i le atua taulanga AFIAFI. Hallelujah. No le tatou te ia i le pō matai mi uma. Ele ngata i le tatou whaane ene ele tu. Whaanongo fo ele whai pule valu. Le ua uma ona whaatu le whatawhai taulanga o Abraham. A le ua toi move Abraham i le sinu. Hallelujah. Whai upu e valu. Ua tu ua fo e ia lea mea. Ai alu atu i le maunga i le itu i se sa e o Peteli. Ye walu Abraham anga i Peteli nu wa ia felata i le wala tu i se kema watu ai anga i Peteli. Hallelujah. Ma fatu wailo na fale e ilona i tu i se sifo Peteli ai ilona i tu i se sa e o ai wa ia fai fo i le fata fai taulanga i le ali i le mea sole wa uma na fatu i o le pule la o lona fata fai taulanga e tapua ia i le atua. A le ua mei mai anga i Peteli. Hallelujah. Ma ngai mai ai i le a aile o Peteli. No foi le itu i se sae. Aia. Oli. Le fo koe whaku e fo le spule la. La le fo ua toi fatu wai le si fata fai taulanga. Na le foi ua toi tu ai le fata fai taulanga. La le foi ua toi fatu. Ai mataulia o le tilo atangata. Ele la i titi au na apero amo. Tangata o le ainga o apero amo o Sarah, o Lota, o la latama lea o Lota. Ia au wai ai tangata o Suria wa makanga o mai iai ma ilato na o mai ma apero amo. Ua maai pea i lea taimi, ma leitu aso, ile ngā luenga whai, ele ngata ina whai ngā luenga. Ai ta liu mai a ele whale, to atuli, ma whai le taulanga i lea tua, o a mai oi. O a mai lau, te alu le ngā luenga, fo i mai toi tui ai o le ta vale ai na o malai la kapi tu wai tu yai se vai la kapi to tini al watu le la kapi fo i mai ala tu vai na watu wafa misa le fale o la tu le tu mai se me ai hallelujah po la fo ile skai ke la ko to afia tu le me afia ai mai se le nei vai tau o ka vale lo le me o tofu le ainga ma le ta vale io e telo tato wole to stuff aya wa ele anga ele fale aya praise o a mai lo taimi le afia o yai se taulanga AFIAFI e te saunia o e mafuta e faputu lo ainga se i fafta yatu se i vivi yatu
Se I o sana ma wha manu atu I le atua. Se I wha fo I a te ia o lena au mai I a te oe le malosi au mai a te au le malosi a watu a te oe le anga wa au mai a te au le poto a watu I a te oe le iloa. O a mai oe le AFIAFI ma le AFIAFI. Praise God. A o e fo I mai ngā luenga. O taimi ve vesi a tua e saule ngā luenga le pisi sau o le afi ta o hafa inga ta. E mā ngai ara kako inviting, invitation. Limitation is an invitation. O le mea ngata I lo malosu e sau malo le la maa sau malo le fia o ani mea man tu ngā sa iai le ngā luenga. Limitation is an invitation. Wa umalo malosi, wa umalo poto limit. Aya, vala au I le taulanga AFIAFI I le atua. Wo o mai taimi tate vala au ai I le atua I le taulanga AFIAFI. Hallelujah, whaftai I whawhitauri. Whaftai I whaingataa. Whaftai I mena ngai mea ta. Sia, wa e manu malo. Wa e manu malo. Wa o manu malo. Hallelujah. Ale wa e foi amel whaftai le taisea. O ka ni whaingata mani whita. Wa e manu malo. Sa o loto lo mawhau. Ta mā. Foi a te oele vi inga. Ta mā. Whaamanu watu lo loto ma le whaamau alalo I ato. Ele ai se tasi. Ele ai se tasi. Ua nao oe wa e sila fia. Ua o manu malo. Whaftai whawhita urina e au mai. Awa o oe wa o vala au na o vala au. Ia wa o vala au foi ai. Wa e au mai le manu malo o te manu malo ai. I whita uri satani. Ele ai so wawa noa. Satani o lalo le alofio uvai. E soli ai oe, sau I au tua. Wa ia te oe le pule mane mana. For me Yesu, I give you power and authority. Wa ia te I tātou le pule mane mana. O anga luenga whasala veia le olo le anga. Wa ia te oe le pule mane mana. Ameni. Ameni. Nikele pupole. E te whaftai whawhitauli. Langa whawhitauli umana whetala Yesu. E o atu lolonga. E o atu tsunami. E o atu mafuie. E o atu taua o misa o ame uma e o I whamai. O te whaftai le atua. Fai atu I lau e kale sia tō anga e whaftai le atua. Se ia maa ngā ruenga le olo leanga. Whaftai le atua I whawhitauli. Waka ukele mawhaia. Ele mwhain tatou au sia whawhitauli. A o le mana o le atua. O lana la au malona toto. Wā. Marorosi ai kako. Whamanuia mai ai le atua I a tatou. Sa moa I lau whafonga I nei a whewhau toi o foi I. O toi uma mai se kema leo o tau nui pētele whamui o toi whatu ai foi. O toi whatu te iloa oe. O le mea e tu wai maaia, o le mea e tu wai lunga o le ele lea, e moli mau le ele lea I lau whainga lotu. E moli mau maaia I lau taulanga I luma o le atua. Whai ma whaai longa I so o se taimi. O le mea le no tutu ia ai le whata whai taulanga. O mai le, o ina o tutu ia ai, lo pule laa, o te tapua ia I le atua. Praise God. Tama e mai o le teimi nā alua I le. Le au nā apero amo su e mai sto lua mo isa ako. Wa tupu le ainga. Wa whaamanuia le atua I le ainga. Ai sea le anga o upu ia o le tala le atua. Hallelujah, praise God. Na whaia ia apero amo. Whaonga le amatanga o le tusi le sulua. Hallelujah. O te whaia oe manu tele. O te whamanuia I a te oe. O te matua whamamanuina lo wingoa. Koka e sole. E manuia foi oe. O te whamanuia atu I a te ilato. O e whamanuia I a te oe. O te whamalai atu foi I a te ilato. O e whetu I a te oe. Wow.
E manuia fo ia te oe o ainga uma o le larolangi. Oh, the family in the world. Blessed because of you, Abraham. Tangata o manuia. Le ua uto soa mai mau au maia o le teimi ua manuia le ainga. So o se mea. Ua faa manuia le ainga o Abraham. Aia tangata ia i tawhatafa o Abraham. Aia au na ia na le whaia le whatawhai taulanga le whau. Ta talo. Wa ambakang kakalo kangaka. Le la ua bea oile au na nalo Abraham. E sala. Tau. Sau e alu i oile menta to o mai ai kongu. Patana rama. Sau e alu e su e mai ei se to olua mo. Mo isako. Hello. Wo ti atu Sara. Aya. Wa mana o le to ina fai se to olua o lo Natali. Ma ngai fu ila aso a. I kele ki nga inga so ko rua nga al pawal me o to angale a on ko al fai fe au nga le al time le al lo tamaso e mai a ingol a inga to a oile. La so a aya e fa lango mea uma. Hallelujah ile mana o le atua ma le sila le atua i au fati nonga e fai ma mea uma e te fai. E manuia ai le ai. Praise God. Fataita inga le na fai Abraham o le tatalo fai taulanga i le ataimi ma le ataimi. Le vava ai ale ai ngole a. Le walu nga le au na ai alu ilo na nu i Suria. E alu I Patana Rama. I le mea laia I tangata o la pana. Hallelujah. Le whanau ale uso Abraham. Praise God. Whanau e Abraham. Hallelujah. Isaako. Ai whanau le uso o Abraham o Nakori. Hallelujah. Le tamaloa ingo ia Petueli. Whanau la e Petueli. Hallelujah. Le tama ma le teine ingoa ia la pana. E la pana le tama. Ia ale utato malama uma I le teine Rebecca. Hallelujah. O le ainga le watuli e Abraham. Hallelujah. Tilo Abraham I manuia o le atua. Hallelujah. Le tangata faitaulanga I le atua. Lele ua tilo I manuia e sautua fafafa. E sautua lasi. Ua tafe mai. Ua tafe atu. Ua tafe ane. Ua tau masua ala wipu. Te foi mai a te auleanga le leima le alofa I aso. Umaro wola. Te laulau mai mea maa ui luma o e ita mai. Wa e whauina lo ulu I le suau. Ua tau masura aisea faitaulanga I le atua. Fe sootai ma le atua e ala I le taulanga. Hallelujah. Ta talo e fai le afiafi ma lea taimi e le na o le afiafi. Ai pena ufai atu e ia se oa whaapitoa o le afiafi. Aisea. Wa au mai whaatasi lo ainga. Lango te le au teime malata au na ta to ina malo matola usu la pese. Hallelujah. Praise God. Ya mo alta bitila all le afiafi they all come together. Aya and worship God. Ele to fala blava le teime o tai au pe masani au tato via il teime o tato ye nei. Fon tatalo il tai au. Tatalo I teime u mo le aso le teime ma le teime. E au ele au noa ina ia vi ia le suafa o leli ia le futato falolo ia le tu le anuna le walu ile le auna te tu umaia ia o ese eva ai ingaluenga o le fatu tu mangaluenga haleluya apoia o lau fainga taulanga o ngaluenga le fa Yesu au atote o tau fa masino mai ia te wa fa tote le talton o una fio mai le lang a me ko kele kariko ngo ia ngaluenga ea kau kala le ngungu longo noa wa falomo o le ale tu ai nga mai fa malolo le bebela o ame uma tutuli te moni le manor swaf ta ofi le sami ta ofi le vai ta ofi e a ko ke le fa ku mai nga te loa oe o nga wenga ia o au fai
E le whaia e stangata au mea umana au mai a te au aisea. Le anga o te tō anga e tatalo i le atua. O te tō anga e wheso ta i le atua. Wha atua alo pule la. Le wānu le au auna. Whaila na tatalo i lunga o le vai. Le atua o lo umatai o Abraham. Yehova le atua o lo umatai o Abraham. Nanga ele iloa ele tamalo. Le atua. A o lana whaalongo i mea umai apoia i lana whaalongo. I le tatalo a Abraham o le taulanga AFIAFI. Whamanui ai. Leo wa na tu i luma o le atua. Malona tali tonu i le atua o lona matai o Abraham. O le atua o lo matai o Abraham. Ia e awina mai se wha, ia e whaia se whamanuianga moa ui lunga o le. O ai lama le tausala, o ai le teine sau. Au apatu e mai se au tapatu e se vai whamanuia. Nā te au mai. Tama. Ole to alua na olo. Ku wai marekari kongu le tatala. Mai, ole atua o lo matai o Abraham. E leiro ar kamaro. Sa au auna Samuelu ia Yehova i lunga o Eli. E le malama lama Samuelu ia Yehova. Ai malama lama ia Eli o le whaife au. Hale wo o mai a fio ngā Yehova le sau le whaife au. Ai sau le tamaititi. Pa maina le whai upe fitu. A o Samuelu. Mata upe tolu mo Samuelu. Mata upe tolu. A o whai upe fitu. A o Samuelu. Ele i o ina iloa e ia Yehova. A ora tamaititi e whaalongo pēa, haleluia, e fufulu se e vai o Eli, e a maile solo o Eli, a mailanga toothbrush, a mailanga peisi, whai ona se e vai, e whaalongo pēa. Mi ia lea tua, aia, leanga leana ia wha, ai ilona tina, o le tina tatalo. O le tina whai taulanga i lea tua, whaalongo, whaamanuia le whainga, le whainga malanga Elisala, nao mai malateini. Di ia le ali. Ai sea, na ma ai pēa le au nai le tatalo alo na matai i le AFIAFI, ma le AFIAFI, ma le AFIAFI. O ngālu wenga whatino. Whai mai, haleluia, e le na ona tātou whaalongolongo, ai tātou ana i le upua le atua. We need to put in actions God's word. E mo mia e tuku le upua le atua i ona whaatinonga. Taulanga AFIAFI nei tu asolo ainga. Ia ile anga le lei o le atua. Manama tu le atua. Manama ne manama mai manama i foi whamanu yanga ala ese. Ina ia tupu le upua le atua i to tonu o tātou loto. Tupu lo tātou ana. Tupu lo tātou matau. Tupu lo tātou ngawai. Tātou te sotai ma le atua. E ala i la tātou wala au e ala ia ke riso i e so le li o leo. O ia o le upu le atua, le upu le na whaalongo ai apero amo. E alu i le nua o te whaasino i a te oe. O le upu le ale atua o Yesu ke riso. Liu tino tangata le upu le atua o le lau kou le ola. Mo moli mo o ia whaalau te le ina i a te oe. So se teima le AFIAFI. Talo Yesu, tuli vai Yesu, mata talo. A o va ai pēa le au so. Ma ai pēa le au so. Ala mele o mai sa matou tatalo. Ele ilo le au so tatalo. Le el tatalo le tatou te whaalongo pel te leo taimi. O lo o tatou whaia. Hallelujah. Ai ngole tua, whamnunga le tua i a te oi. Ia i leanga le leo le tua e whesota i a i tātou i le taulanga, ma le taulanga AFIAFI. Tu atua lo a inga ma whaamanu le suafa i Jehova le atua. Ia vi ia le suafa le atua, le whatau waa i a te au i a te oi i a te i tātou. Maualunga se vi inga o le atua. Ona o Yesu. Ta maa whamanu ia lo a inga i lunga o penga te whailangi. Manama tu oe, paia tu oe se paifo. Whamanu ia fo i penga te whailangi ma so stafa o Samoa whai ona mato iai le i le nei lama a whamalosi. Hallelujah. Awa lama na ile tangata. Aia tu mawatu ia te oe le vi inga ona o Yesu. Amene ma amene. Whamanu ia tu le atua Samoa o watunu
e le ngata fo le upenga ta whailangi o lo mo le tafa mo le tafa haleluia le whamalosi tau ina ia mana watu le atua ia te o ia te i tātou whamanuia lo tātou a inga e le ngata i lo le tātou whale Ualesi haleluia o lo tautua ina i tātou ma Samoa i lea taimi ma lea taimi manuia lo sunga le whatonu ona o Yesu amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.